Dan bikin gua teh, Dan. Manis apa pahit? Pahit aja gua mah. Si Culai belum kemarin, Dan? Belum. Mana tuh bocah ya? Emang apa lu nanyain Culai? Kagak. Biasa mah udah datang ke rumah gua bae dia dan tumben. Gua kira di sini, ada di warung lu. Lu telepon aja, John. Kan lu punya nomornya. Ya juga ya, Dede. Yang bego mah lu, Red, bukan gua, Red. Lah, kenapa gua yang jadi bego, John? Lah iya lu bego. Coba dari tadi lu bilangin begitu. Kan gua telepon udah. Udah gua telepon lu ah, ya. Lah, Bos. Lagi di mana, Bos Culai? Rumah. Mari. Warung ready. Ilah. Kemarin malam baru minum, belum mau minum lagi bae dah. Udah sini, ntar kita beli. Ya, gua tungguin. Siap, Bos. Kalau mau kemari, Red. PA. Ya. Mana minuman, John? Duduk tuh, mesen masih ready. Red, mana minuman kata si Jono? Rasa apa lain? Mangga apa jeruk? Di mana sih, John? Minuman keras, Red. Emang gue jualan minuman keras? Ada tuh yang keras, batu es. Udah apa, Lai? Segala minuman keras lu tanyain. Udah yang ada aja lu minum. Iya deh, John. Red, bikinin gua air jeruk. Lagi lu, Lai, minum mulu. Kapan insafnya sih lu? Alah, lu kayak orang bener aja lu, John. Oh, gila, bisa buat balikin omongan gua lu, ah. Lah kan lu juga yang ngajarin gua minum jadi. Udah, Red, bikin Red. Puyeng pola gua. Udah bocah ngomong mulu. Ya, masih, Red. Ah, seger banget, John. Lai. Gua ngomong sama lu nih. Ujung buset kuping lu, bukan bibir lu. Ini kuping gua, John. Lai, banci yang lu ketok kemarin gimana, Lai? Udah 2 kali, John. Buset deh. Gila lu, Lai, lu, Lai. Ah, parah ini malah lu. Bisa mati orang, Lai. Apaan yang buang kali? Tikus, Red. Udah ya, serem lah, gua pulang dulu ya. Iya ya, John. Baik, kalau yang buang tikus, Jono yang serem. Ah, lu mau tahu aja, Red. Ngomong-ngomong gua mau tanya, si Jono udah bayar ini? Belum. Busek, si Jono bener-bener banget ah. Minta dibayarin mulu ah, parah tuh bocah. Bayarin, Lai. Besok, Red, sekalian, Red. Gua pamit lu, kepala buku yang mati. Utang lagi, Facebook. Buset deh, alasan gua ngeliatin tempat kemarin Culai mulus banci lagi. Deh, ini kakak yang kemarin getok kepala saya. Lagi ngapain kakak duduk sendirian? Saya lagi mau ngamen, kendang saya hilang. Aduh, kasihan banget sih kakak. Setan banci. Aduh, pakai paduk lagi, suwe mata. Gara-gara aduh banci tuh. Soalnya lari-lari, men. Setan banci. Gimana? Oh, soalnya. Buset, setan banci, men. Iya, yang kemarin ngamen. Aduh. Men, takut. Lu mau tahu nggak? Itu banci. Pada ngamen itu. Itu dibunuh sama si Culai, men. Gua sih gua pulang langsung aja kan. Perasaan gua tadi ada orang sih. Perasaan lihat gua kali ya. Bang, kendang saya mana, Bang? Bang, kendang saya mana, Bang? Ada suara, tapi nggak ada orangnya. Jangan-jangan setan banci. Action. Rasa apa, Cak? Capek. Orang lain doang rasa capek. Capek. Rasa apa lah begitu doang. Action. Emang gua jualan susah. Emang gua jualan memang. Siap, kamera action. Emang gua jualan minuman. Minuman itu jadi. Action. Bibir lu. Action. Deh, ini kakek yang getok kepala kemarin. Action. Deh. Lagi begini nih orang ngomong. Kaku banget.